Ой, есу асау, қораздан ең бар, ақылыңнан адастың ба, жоқ әлде істейтін жұмысың жоқ па басқа? Орынбасар. Мынаны түстешуді ұмытпаңыз. Bölümşe, sap tüze. Tüzel, tık tık. Kezekçilik ağusumda saptan bozsunlar. Ben çayımı unutma onlar çıktı. Bayan Musa, saat bir gibi videoyu unutmuşsun. Kolay vakit. Selam ayıp, başında. Жақсы, рахмет. Жақсы. Ертең тағы екі қабал күтім ғой. Иә.
Рахмет. Рахмет. Ауырды ма? Ауырды. Yolda görüştük. Şükürullah.
Ғабит, Айсылуды қашан алып келесін? Ертең Айсылу осы үйде келін болып жүретін болсын. Мен де көзімнің тірісінде не бере көрейін де? Көрш, кім келген? Өзің көр. Бүгін кезекшілігің жоқ па? Жоқ, тыныштық па? Сол Айсылды алып қашайын деген. Бүгін ол өзен жағасында кілем жеп отырады. Жүрсеш бірге барып қайтайық. Жақсы, барып қайтайық. Велосипедімді анда қоя сал, менің мотоциклыммен барамыз. Жақсы. Аба, Саба. Әнші, қолың бос па? Әнші? Не болды? Сол Айсылуды алып қашайын деп отырмын. Қойшы. Қазір ана өзен жағасында кілем жеп отырғанда бізді күтіп отырады. Сен машинаң жүріп тұрса жүрсеші па? Жүріп тұр. Бірақ аккумулятор отырып қалған. Итер жіберейік. Мына мотоциклге ішке кіргізіп тастайық оны. Жүріңдерші. Мен қазір киініп қайтайын. Жігіттер! Ана кілемді қағып кетіңдерші. Thank you.
Kayda jürsün desin, yerde tosup otkanıma 2 saat boldu koy. Ana jakta köl buzulup kaldı. Köyüklerin kayda endi? Dönün ar jağında tur. Jürüngder onda kettik. Kızdı da osulay alıp kaşat ekeni. Сәлем, Айсыл. Сәлем. Машинеге не болған? Суы қайнап кетіпті. Аккумуляторда отырып қалды. Біте жеу керек. Не тұрыс етерек онда? Oramalın kutlu olsun canım. Oğun ayağını ben akbu soğanda taşırarım. Ay nalay, kadarlı kutlu olsun. Bak, yolca aradım. Al, kutlu olsun. Rahmet. Merdus mu? Ya, merdus. Ben bu. Ay, tamaklarım dayım be. Üretim bol tıkaçsın. Ey, abi. Degil. Kelimden tılka çazdırıp aldın be. Ya, ya, ne? Versin. Degil. Әке шешесіне тез жеткіз. Әр қойды ұмытып кетпеңдер. Ал ақсақалдар, үйге кіріңіздер. Өй, сендер қайда? Далаға шындар, үйге сыймайсыңдар. Al cemişe. Kutlu olsun. Hayat kalın. Geliniz edem ekin. Kalın malın köbrek sırayma deyip durun. Bırak korkmanız. Kalganını özüm katıram. Rahmet ayla. Oy, ödün mü kız?
Оралбек! Айсылу қайда? Ай, Айсылу қайда деп жатыр ғой. Шақырыңдар қызды. Күлеміз. Күлдер, күлдер. Бір, екі. Я в салон. Hazırın kök, assalamu aleyküm. Aleyküm. Yerge hat geldi. Ahmet! Var ana hatta hap gel.
kimden ekan? Ha, Jukadan hat kepti. Qani bu yoqqa yuringlarchi. Ota, oy. Do'stim Jukadan hat kepti. Qo'p. O'qing. Jiyanini uylantirayotgan ekan. To'y ekan-da. Ha. To'y qachon ekan? Shu oyning 16-sida ekan. Ahmad, eshakni qo'ylamaysanmi? Kestik. Ал жастар бақытты болсын. Музыка жағын ойнаңыз, қатырамыз.
Bu benim direk. Biz hemen gidiyoruz. Söz alıyoruz. Çıkın. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Hazır. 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 Bir sekund. Bundan şişe olayım. Ha bu şarkı. Bir gündeki toyun meselesi. Ekeldiniz mi? Jaksla ötküsüp verseniz bol. Ой да қалай қалып өткізіп береміз. Сендерге сендім. А, сеніңіз, сеніңіз. Қасым амына Дәурен деген досымды алып алам. Дәурен, бер кел. Бұл жігіт фокусник. Тойыңызды жақсылап қыздырып, ойда қалай қалып өткіземіз. Қалай қаласа көке. Біздің өнерімізде ешқандай күмәніңіз болмасын. Біз барын керемет жерден істап кеттік. Бір жақтан мына есіміне шляпа. Ішіне ішіне жоқ көрдіңіз ба? Ана, орамал мынадай. Маңғайсыз ба? Оппа! Бәке! Келесің. Бәке. О, бәрекелдеңіз. Ал, екі жас бақытты болсын. Арайға жақсы болсын. Бақытты болсын. Бақытты болсын. Ал, кеттік. Айтам сендер, іші батыр. Айт, айт бар, айт. Ал, тойда қызмет жасайық бүгін. Бәрекеңіз. Осындай фокус тұр ғой бізде кейде үйретін. Жаңа фокусымды үйретпеші маған? Қайсыны? Жаңа. Оған көрсетуге болмайды, құпия ғой. Болмайды. Бәрімен келістім. Келістіңіз ба, жақсы болды бәрін келістім. Ой, қыздарым, қызғалтақтарым менің. Отырыңдар. Мен сендерге қазір... Жатыңыз. Фокус көрсетем. Фокус? Ештеңе жоқ па? Иә. Қазір бар болады. Alacak mısın bir? Ay. Olsa her şeydi. Hop. Hoppa. Hop, ekel. Cene koyun ver, canlarım. Çatınız en, cem alın. Cene koyun ver. Arkamda bas, benim de şu kızlarım. Arkamda. Oh, oh. Bana. Oy, oy, da. Ağırma, yıka, yıka yapmam bak, yıka yapmam. Болды, болды. Ауыр екен. Береке деге саулық берсін, жолдарың ашық болсын. Той тойласын. Ал жігіттер, Айсұлуды көп бітірмейік. Ай хай! Ал, кәнекет тамақ. Мария Макарена. О-о-о! Талайдың арман едім, о-о-о-о. Мен үшін арман емі, о-о-о-о. Өзіңсің жаным. Ай-ай-ай-ай, чик-чик-чик, чик-чик. Ай-ай-ай, чик-чик-чик, чик-чик-чик. Форма кисеңдер әжеттер болып қалады екесіңдер. Азық түлік жеткілікті болатын болсын. Ет ұрланбасын. Бәрін өздерің білесіңдер. Барыңдар. Thank you.
Барған жерінде бағың ашылсын қызым. Судай сені тастай бат. Аттаған босаң құтты болсын. Бақытты бол қызым. Ой болса екен ендеше, ой болса екен аяқ. Өшіп шыққан қорадан, ой болса екен әкукай, әкукай. Жақындай сан осындай, бас қосқандай аяқ. Күн досындай көшіше, ой болса екен әкукай, әкукай. Etti kayda parayı. Kursut. Çürümüz dur. Айеке. Ассалам алейкум. Қалай, денсаулық жақсы ма? Амал есен бе? Нақты мына жерде. Жай ішке кіріңіздер. Дос мен досты жасасын. Bize ülgürümüz var. Ülgürümüz, ülgürümüz. Senin maşinemin var mısın? Benim maşinemin var mısın? Senin samak adımın var mısın? Otursuz ki. Opas mı oturayım? He, arık dur, arık. Kütünün ne kursa? Karabadık mı? Sürün, sürün, sürün. Sürün, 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 sürün. Kızık olayım. Tak. Ayın armsızlar toyuğa gelgen. Aytayın bilimimde oydan ölgen. Ey zeynim, zeynim, zeynim.
Kızım, kızım, asıksın. Mua, mua, mua. Bugün tağı toy var. Ma, nasıl sakıp koysalarsın. Green'in de sütlüyor sana. Koy. Oy, hazır. Hürmette öner süyer kavun. Ardakta Kavit bin Aysulu'dan koyuna gelgen ağayım. Жарайт, жақсы, мен кеттім. Жақсы жолың болсын. Муа. Кесектен. Ой, мене қара, өзің біріншіден кет келді. Машинаңымда қарап қойсаң болмайды ма? Қанаққа боласың өзің? Сәнім жақ қызық болайын қарсам. Қара бол, тез ұрат, тұз ұрат. Ой, кеш қып кетеп. Ой. Ой, тауға қолдым, а. Vakit, vakit. Ülgürüm zaten. Aman yar oynasan ki. Assalamu aleykum. Hoş geldiniz. Allah'ın olsun. Ben de geldim gelinizler gelin kudalar töyürdüğün birinci, ikinci, üçüncü atlasınırken Jaga kudalarımızın kürbetine cahilin atlasına gelinizler töyürdüğün oranımızın kürbetine Jaga kudalarımız. Orta, ay bir daha işte ortada. Orta min canda geliyor. Orta, orta. Bal, tığız duramız. Bal karındır bir. Bir, iki, üç. Bal da bir. Bir, iki, üç. Oğullar, kayıt. Biz küçük atıyoruz. Hadi varam. Oğullar, küçük boyda tutar.
жасты ұрап, екі жасты жар-жармен
Мен бір жақсы көлік қарастыру керек. Я, болмайды ғой енді ол. Бірдей болып қалмайды. Басқасын қарастыру керек қой. Сырамызда. Өзің қабырсын. Бөлімше, сап түзі. Түзіл, тік тұр. Саламатсыздар ма, өрт сөндірушілер. Сауынсыз, сенсіз, майор мырза. Еркін тұр. Қызметтік құжаттарыңды көрсетіңдер. Бөлімше командирі прапорщик Бекман. Өрт сөндіруші Рүстем Әуелбек. Өрт сөндіруші Зеренбай Сынықат. Өрт сөндіруші Ташынбет Верлан. Өрт сөндіруші Шехан Ахмет. Құжатың қайда? Үйге ұмытып кеткен сияқтымын. Түсініктеме, боссың. Радио байланыс кіші жерден саны. Төрт сөндіруші прорыққа қай. Төрт кіші жерден Ахмет. Шарасын осында күтіндер өзің көп шығар. Маған бүтін жақты. Үйде адам көп шығар. Не істесем екен? Қазір атасын ба? Жүр сөйлесе. Жүр, сөйлесіп көрейік. Балам, көшем. Жүр. Жылама.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Eğilimde yüktü sakta bölümü yatırsanız. Bırak palatada orun yok. Dalize yatı oturadım. Al ben dalize bosağım gelmeydi. Bar sürüsüş. Ye otursun. Ya bostum. Ya bağası sol. Jaksı. Sağ olunuz. Özüm baram. Ne oldu? Eyin denizde bosanmayın mıydı? Orun yok deken ne geçsin misin? Basımda örtme. Тез-тез болыңдар. Қайда жүрсіңдер кешігіп? Уақыт аз қалды. Болыңдар, болыңдар. Ло! Қалайсың беші? Беші емес, әнші. Сендер не істеп жүрсіңдер? Ғабиттің әйелі босан қалып жатыр. Ей, ол ма қыз ба? Ол. Құттаймыз. Рахмет. Бірақ перзентханада орын жоқ деп жатыр. Дәлізге жасамыз дейді. Дәлізге жатқызғаның несі? Менен көмек керек пе? Керек. Ағаң арқылы дәрігермен сөйлесу керек. Жарайды. Дайындық бітсін қазір, өзім шығам. Түтіндер. Жарай ма? Сыртта боламыз онда, иә? Ло! Қара торғай. Төртінші такта ферматаны ұмытпаймыз. Не болды? Майор Мұрзаға түсініктеме жазу керек. Қалайсыз? О, Жәнібек, қалайсыңдар? Жақсы. Сау болыңыз. Әкең қалай? Жақсы. Әкең аға, сізге бір іспен келген едім. Айта бер. Мен досымның әйелін ауруханада дәлізге жатқызып қойыпты. Дәрігер орын жоқ дейді. Сіз әкім танитын едіңіз ғой аға. Әкім арқылы дәрігермен сөйлесіп бересіздер ме? Жарайды, шешеміз. Бірақ қазір уақытым жоқ. Күте тұру керек. Сот келді, тұрыңыздар. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 67-ші бабының 1-ші бөлімінде
көзделген негіздер бойынша осы қылмыстық іс жүргізу тоқтатылсын. Еркінбеков Самат Байбосынұлы 2 жылға шартты түрде жазалансын. Сот аяқталды. Барлықтарыңыз боссыздар. Alo. Ava aleyküm assalam zeki kalaysız. Jaksız şükür. Özleriniz aman esen. Hayda biriniz. Bol zeki. Şeşemiz. Jareyt aha. Hazır. Жүмбеке! Қазір бір минут. Мына үйің мұражай болып кеткен ба? Қайда мұражай? Менің арғы бабаларым, батырларымның қандары болған. Менің атам солай айтатын. Мен тектілердің әулеттің ұрпағымын. Қан қысымым жоғарылау, 140-90. Көк шай ішіп жүр. Сен 200 теңге. Алло. Жүмеке ассалаумалейкум. Қалайсыздар, жағдайларыңыз жақсы ма? Жүмеке бір өтінішім бар еді. Иә, есімде, есімде. Ай бір амалды табамыз. Иә. Жақсы, сау болыңыз. Сәлем. Маған жанама беріңізші. Оны ішсін деді. Дәргерінен өркейм. Жете ме? Иә. Сірке де керек шығар? Иә. Рахмет.
Ne oldu? Sizge telefon çalıp jatır. Akımşılıkka kelüğünüz sıraydı. Eskertkiş değil mi? Aytaur joğarı jatan bastıklar gele jatkan görüldü. Eskertkiş? Берік, не алжасың? Дәрігердің үйі өртеніп жатыр. Отырыс, дәргердің үйі өртеніп жатыр. Кеттік, жиналыңдар. Kızını alıp kız vergen aynalayın sizlerden dep. Kudayka sözün gezegi özünüzde. Aa rahmet. Bu söz vergenize. Kudayka no, nemeriniz kutlu olsun. Na Ablayhan degen nemeriniz atına zat say bolup
Bütün azamat olup öse versin. Bərimiz onun Kudakalzı ilüğünün toyunda, başka toyunda gip köyü götürüp jöbürek. Al ben al verin de. Kudalardın ağlını aman dedik ay, kırmız kumbaday, otet. Ablay, jangakpan oynama, kulap kalasın. Айтқанды тыңдаса болады ғой, бір орында отырмайсың бала қойды. Айсұлу! Не болып қалды? Жоқ, жылама. Апаң барасың ба? Барасың. Айхан келе ғой.